Hello. Ih zanc mbuo ndau wuov taux ziangh hoc zoux leiz-baaix oc, mbuo lengc jeiv waac mbuo norm ziouc mbuo dingh aqv oc. Mbuo gorngv baac mbuo dingh mbuo zoux leiz-baaix. Mangc gaax mbuo ih hnoi maaih mienh muoz doic dongh daauh nzunc daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix maaih nyei fai oc. Mangc gaax yiem go yiem fatv, yiem dieh norm mungv, yiem dieh norm deic-bung. Yaac laengz zingh wuov Facebook nyei mienh muoz doic fai wuov YouTube nyei yietc zungv mienh mangc jienv norm ziouc laengz zingh mbuo caux jienv mangc oc. Ndau wuov laengz zingh. Yie haaix daaih? Yie haaix daaih? Ninh yietv, meih yie wuov Rolinda wuov nor haaix laengh daaih. Aengx dauh haaix dauh? Laengz zingh dauh fih hnangv nyei oc. Ndau wuov ninh daaih nziaauc. Naaiv yie buatc hnangv deix Vicky nyei ndau brother nor mv baac lorqc. Zeiz nyei aqv. Longx haic duqv buatc ninh, lauh haic duqv buatc loh. Welcome, welcome to our church today. Okay. Maaih i dauh hnangv mv maaih orqc. Okay. Laengz zingh, laengz zingh mbuo maaih camv maaih zoqc nor mbuo daaih gapv jienv baaix ceng mbuo nyei Ziouv orqc. Nyungc ih zanc nor ziouc mbuo daux gaux koi leiz-baaix orqc. Laengz zingh Ziouv, Ziouv beu jienv yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic ih hnoi duqv baengh orn nyei yaac maiv yuoqv yaac maiv juangv. Laengz zingh Ziouv, meih Ziouv bun yie mbuo yaac duqv taux naaiv daaih baaix ceng Ziouv. Ih zanc norm ziouc yie mbuo oix jiez gorn, meih Ziouv yaac tengx jienv baaux nzung mienh, tengx jienv fin-saeng zunh doz nyei, bun yie mbuo yietc zungv maaih baengh orn nyei caux jienv yie mbuo zoux leiz-baaix nyei member yietc zungv oc Ziouv aac. Meih Ziouv beu ih zanc norm ziouc yie mbuo longc yietc norm ziangh hoc fu-sux meih Ziouv hnangv. Tov Ziouv en liouc njiec yie mbuo zuangx yietc zungv bun yie mbuo haih zuotc duqv Ging-Sou nyei waac ih hnoi oc Ziouv aac. Tov meih Ziouv beu yie mbuo yaac maaih deix gorx-youz yaac maiv duqv daaih zoux leiz-baaix yiem biauv nyei. Meih Ziouv yaac ziux goux ninh mbuo, mv gunv ninh mbuo yiem haaix norm dorngx, meih Ziouv beu ninh mbuo, bun ninh mbuo diuh nzunc cuotv aengx haih daux nqaang daaih zoux leiz-baaix. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv beu ih zanc norm ziouc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux koi leiz-baaix dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mienh jiex haaix nzengc mi'aqv. Saa saa nyei, mv maaih, maiv cueix mv buangv nyei. Maaih deix mingh buonv mbopv fai? Buonv mbopv, mbopv meih hiuv duqv koi daaih orqc, njaih nor mv gaengh mv baac maaih deix mingh buonv mbopv fai buonv mbiauz fai buonv nyungc orqc. Laengz zingh Tin-Hungh, ih hnoi mbuo aengx duqv buangh. Ih zanc mbuo yietc zungv gapv jienv zoux leiz-baaix dor-ziec Ziouv Tin-Hungh orqc. Mbuo yietc zungv jangx duqv yie mbuo nyei mbuox nyei fai? Maaih haaix dauh jangx duqv? Heuc hnyouv nor? Ih hnoi nyei mbuox lengc diqv dien nyei orqc. Nyei hnoi wuov mbuo jangx duqv mv baac ih zanc aengx jaa norm, okay? Ih hnoi heuc Ceng Goiv Naaiv Muangx Nyingv Nyingv, okay? Okay, nyei mbuo yietc zungv souv jiez sin, mbuo yietc zungv ceng Tin-Hungh orqc. Okay. Mbuo baaux nzung yiem 28. Maaih gauh nzueic jiex nyei domh njang-laangc, haaix norm jaaix haic hungh muoz, yiem njoux Ziouv Yesu nyei m'nqorngv, Yesu nyei nzuih ceix en, Yesu nyei nzuih ceix en. Maaih maaih haaix dauh baamh gen nyei mienh haih benx ninh ndongc naaiv nzueic, ninh yaac gauh nzueic jiex yiem gu'nguaaic maaih njang-laangc nyei Tin-Hungh zeiz maanc muotc yaac zoux hungh gunv maanc mienh. Mbuo heuc Yehowa nyei cien dorn, Ziouv Yesu, hnangv haaix baamh gen mienh cingx njiec daaih zoux Njoux Ziouv, njoux yie mbuo zuiz-mienh, goiv hnyouv sienx leiz nduqc zuiz. Ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Ziouv maaih gunv haaix dauh, lungh ndiev nyei fingx-fingx mienh. Ziouv ceix daaih longx nyei, ih zanc mienh maaih waaic nzengc. Mienh yiem hmuangv gu'nyuoz ganh goiv hnyouv sienx Yesu. Yesu dongh ziangh maengc, meih kaux ninh ziouc duqv njoux. Ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Haaix dauh maaih gaengh sienx, maaih dungz zuoqv goiv hnyouv sienx. Ging-Sou bun mbuo hiuv, Ziouv Yesu hnamv haic mbuo. Maaih lamh taux ziangh hoc sienx nyei mienh duqv njien-youh. Hnamv mienh wuov dauh hungh aengx oix daaih zipv yie mbuo. Ganh daaih sienx Yesu, ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Yie mbuo lungh ndiev mienh ganh daaih sienx Ziouv Yesu. Tengx Ziouv Yesu jaaix haic nyei mbuox, ginv zaih gueic jiex baaih ninh. Ziouv zoux hungh muoz bun ninh ndongc jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ziouv zoux hungh muoz bun ninh ndongc jienv, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Bun nyungc-nyungc fingx caux nyungc-nyungc mienh yiem naaiv lungh ndiev ndau-beih, ceng ninh njang-laangc nyei Ziouv Yesu, weic ninh zoux maanc muotc nyei Ziouv. Ceng ninh njang-laangc oc. Yie nyei Yesu Hungh, meih puix duqv mangc muonz mienh ceng Ziouv hnangv, weic zuqc Ziouv hnamv mienh yaac ceix en. Tov Ziouv mangc muonz hnamv maiv zaih, ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv nyutc, ceng taux nzoih. Yie mbuo buangh hnyouv nyei dorh ziex Ziouv, kungx ceng Ziouv nyei buoz jaaix jiex, yiem seix zaangc hnoi-hnoi taux guei seix, kungx oix zuqc Ziouv nyei njoux en. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv nyutc, ceng taux nzoih. Yie mbuo baaix meih Njoux Ziouv Yesu, Ziouv za'gengh jaaix jiex yietc zungv. Ziouv gengh hnamv yaac maiv haih guangc mbuo. Ziouv nyei jaax yietc liuz beu mbuo. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv nyutc, ceng taux nzoih. Ziouv Yesu, jiez gorn yaac se mueiz. Ninh yiem Ziouv za'gengh yiem yie, weic yiem yie nyei jauv yie ceng ninh, yaac kaux ninh dorh yie taux biauv. Ceng ninh, ceng ninh, ceng yie Njoux Ziouv, zuangx sai-gorx lomh nzoih heuc jienv. Ceng ninh, ceng ninh, mingh taux tin-dorngh, ceng taux duqv nyutc, ceng taux nzoih. Nzunc mbuo dingh jienv taux fongc horc oc. Laengz zingh yietc zungv souv oc. Yie maiv nangc faaux mv ndaangc oc, yie faaux daaih haiz nyaiv nyei. Haiz wuov gorngv nyei mv cuotv oc. Yie mbuo yietc zungv gapv hnyouv mbuo baaix ceng Tin-Hungh liuz, baaux nzung ceng Ziouv liuz, ih zanc norm ziouc caux mbuo fongc horc. Mbuo yietc zungv gapv hnyouv fongc horc, jitv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Yesu, Ziouv aac, meih hnoi-hnoi goux yie mbuo, siec hnoi, meih i hnoi meih zorqv daaih zoux gong weic hitv kuonx. Zaangc Diex, yie mbuo norm coc yie mbuo gapv hnyouv gapv eix, yie mbuo maaih camv nyei, maaih zoqc nyei, yie mbuo fongc horc. Tov Zaangc Diex sung buoz zipv jienv deix zinh nyaanh longc zoux Ziouv nyei gong. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux, dengv Zaangc Diex Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Ok, mbuo aengx baaux nzung yiem 29, yietc liuz nyei njang. Yietc liuz nyei njang, yietc liuz nyei njang, haaix dauh gamh hnangv jienv meih, yietc liuz ziux jienv cing-nzengc nyei njang. Zuiz-mienh mangc meih, m'zing ziouc mengh, oix daaih maaih haiz buangh meih. Buoqc zaangc Tin-Hungh wuov deix fin-mienh, haih diev duqv hingh naaiv njang. Kungx ninh mbuo hnaangx haih mangc jienv meih, zueiz jienv njang-laangc nyei wuov domh hei, yiem maanc muotc nyei gu'nguaaic. Yie kungx yiem hnaangx zoux domh zuiz-mienh, hnyouv njuonv maiv benx yietc deix. Yie hnangv haaix nor haih buatc Tin-Hungh? Hnangv naaiv yietc liuz yiem ninh wuov bung, duqv buatc njang-longx naaiv nzueic. Za'gengh maaih jauv bun zuiz-mienh faaux, taux hnangv jiex wuov buoz-dingc. Zuiz-mienh Yesu nyei nziaamv haiz nzauh, Singx Lingh bun jaax tengx yie daux gaux. Zuiz-mienh cingx duqv faaux mingh. Hnangv naaiv haih buatc njang-laangc nyei Ziouv, yiem gauh hlang jiex nyei dingc, haaix jiex nyei dorn, hmuangx nyei naamh nyouz, haih caux Tin-Hungh yietc liuz njien-youh, laaix Yesu njoux zuiz-mienh. Mbuo oix tengx Tin-Hungh weic zuqc ninh nyei norm hnamv, yiem baamh gen daiv mingh nqa'haav faaux tin-dorngh yiem. Haa^le^lu^yaa, Ziouv duqv njang-laangc. Haa^le^lu^yaa, Aamen. Haa^le^lu^yaa, Ziouv duqv Ok, m'diuh dongh nqa'haav diuh mbuo yietc zungv oix caux Tin-Hungh ziangh jienv nyei fai? Hnangv naaic mbuo yietc zungv souv jiez sin ceng Tin-Hungh oc. Dongh nqa'haav laai wuov diuh nzung, caux Ziouv Yesu ziangh jienv. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx longx Ziouv maaih mbong mienh, maaih dingh liouh nyei hnamv Yesu, ninh ceix baengh orn njien-youh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnamv ndiangx ziangh wuom hlen, ndiangx guaax yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx longx Ziouv maaih mbong mienh, maaih dingh liouh nyei hnamv Yesu, ninh ceix baengh orn njien-youh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnamv ndiangx ziangh wuom hlen, ndiangx guaax yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Zueiz duqv oc. Mbuo yietc zungv zipv fin-saeng oc. Zungv zipv fin-saeng gorngv Tin-Hungh nyei kuv fienx. Baengh orn nyei njiec aanx. A'hneiv haic ih hnoi mbuo jiu-baang mienh muoz-doic yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei singx dinc duqv gapv zunv ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo haiz a'hneiv njien-youh nyei fai? Yietc zungv gorngv Haa^le^lu^yaa ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo ih hnoi. Yaac laengz jeiv laengz zingh mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo zuqc mbaix norm buoz bun ninh mbuo oc. Ndaangc gorngv joux mbuox taux mbuo jiu-baang mienh muoz-doic yietc zungv, mv gunv mbuo siang-sienx nyei fai loz-sienx nyei, fai ganh norm leiz-baaix dorngh suiv daaih fai, se gorngv mbuo jiu-baang maaih hnyouv gong mbuo qiemx zuqc zoux nyei jauv naaic, dongh lengc jeiv faaux mv jiex dorh nzung fai maaih buonc zoux gong yiem jiu-baang nyei jauv naaic, mbuo maanc-maanc dangh oc, mv dungx huaang. Maanc dangh cuotv taux mbuo yiem douc mbuo guenx deix zuoqc doic liuz naaic, mbuo jiez gorn maaih haaix dauh maaih zingh nyeic wuov deix, zoux Tin-Hungh yaac maaih buonc tengx jienv zoux duqv nyei. Zanc nyei ziangh hoc naaic mbuo maanc dangh duqv gaengh huaang. Laengz zingh oc bun mbuo hiuv duqv taux nziex maaih deix mbuo yaac maaih hnyouv oix zoux Tin-Hungh nyei gong nyei, mv baac mbuo zuov bun mbuo caux jiu-baang doic zuoqc deix, guenx deix liuz nor mbuo faaux mv jiex daaih mbuo yaac a'hneiv nyei wuov nyungc aac. Bun mbuo jiu-baang lomh nzoih caux jienv bieqc hnyouv taux naaiv oc. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac se gorngv taux Tin-Hungh nyei fuqv, God's blessings. Mbuo mangc taux Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo borqv jienv jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv haiz taux Ging-Sou nyei waac gorngv taux Baulo fin-saeng duqv fiev fienx bun E^fe^so jiu-baang. Tin-Hungh nyei en caux mbuo yiem. Liuz hnoi mbuo borqv jienv mangc taux Tin-Hungh nyei fuqv bun taux mbuo jiu-baang mienh muoz-doic yietc zungv oc. Ging-Sou nyei waac se ndaauv nyei. Yiem E^fe^so da'1 zaang da'3 mingh taux 14 yiemc se ndaauv nyei, mbuo longc noic muangx oc. Ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh, weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Tin-Hungh zungv ginv mbuo daaih bun mbuo kaux Giduc benx ninh nyei mienh. Yiem ninh nyei nza'hmien cing-nzengc, maiv lamh gorngv dorngx. Tin-Hungh hnamv mbuo ziouc jaa-ndaangc dingc ziangx longc Yesu Giduc bun mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Naaiv se ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo oix zuqc ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic nyei en, dongh ninh longc ninh nyei Dorn hnamv baeqc baeqc ceix bun mbuo nyei en. Mbuo kaux Giduc nyei nziaamv zuoqc mbuo nzuonx daaih, guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv se Tin-Hungh hlo haic nyei en, dongh ninh nyei en, ninh nyei cong-mengh caux ninh hiuv maanc sic camv-camv nyei ceix bun mbuo. Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh jaa-ndaangc dingc longc Giduc zoux ziangx nyei za'eix, dongh maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei za'eix. Ninh nyei za'eix se hnangv naaiv: Zuov dingc daaih nyei nyutc zeiv buangv, Tin-Hungh oix zorqv yietc zungv yiem tin-dorngh, yiem baamh gen nyei maanc muotc gapv jienv guei Giduc gunv. Yietc zungv sic cuotv daaih ei Tin-Hungh nyei za'eix, yaac ei ninh dingc ziangx. Tin-Hungh weic ninh ganh nyei za'eix ginv mbuo, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, benx ninh nyei mienh. Ninh hnangv naaic zoux se ei ninh jaa-ndaangc dingc ziangx zoux. Weic naaiv, yie mbuo kaux Giduc zoux daauh baan maaih lamh hnamv nyei mienh ziouc oix zuqc ceng Tin-Hungh nyei njang-laangc. Meih mbuo haiz zien leiz nyei doz wuov zanc, dongh bun meih mbuo duqv njoux nyei kuv fienx, meih mbuo yaac sienx Giduc aqv. Tin-Hungh ziouc ei ninh njang-laangc, ei ninh laengz nyei waac bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, bun cing meih mbuo benx ninh nyei mienh. Singx Lingh zoux hnangv dingc zinh dingc jienv mbuo, zuov ninh zuoqc nzengc ninh nyei mienh nzuonx, ziouc duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh. Meih mbuo oix zuqc ceng ninh nyei njang-laangc. Yietc zungv gorngv Aamen. Mbuo gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh yie nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc nyei Ziouv, bun yie mbuo yiem Ziouv nyei biauv, yiem Ziouv nyei nza'hmien juangc jienv hoqc, juangc jienv hiuv taux naaiv douc Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie taan Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tin-Hungh ginv mbuo oc. Ging-Sou gorngv taux da'yietv nyungc, mbuo laanh laanh mienh zueiz jienv naaiv, Tin-Hungh ginv mbuo daaih oc. Da'yietv, yiem Giduc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau, Tin-Hungh nyei hnyouv, Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo yiem naaiv baamh gen laanh laanh mienh, dongh Tin-Hungh ninh buatc horpc zuqc ginv nyei mienh, ninh ginv oc. Da'nyeic, ginv daaih zoux cing-nzengc mienh yiem ninh nyei nza'hmien. Mbuo buatc nyei fai norm fangx zeiv gorngv Tin-Hungh ginv mbuo, ninh longc ninh buoz nyopv mbuo cuotv daaih wuov nyungc, longc ninh buoz hnengx mbuo cuotv daaih, benx ninh nyei dorn, ninh nyei sieqv. Maiv zeiz mbuo ginv Tin-Hungh. Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo maiv haih ginv Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh ganh ginv mbuo wuov nyungc. Zeiz nyei fai? Mbuo mangc mv buatc mbuo nyei Ziouv, mangc mv buatc mbuo Tin-Hungh, mbuo hnangv nor haih ginv ninh? Mv baac ninh ginv mbuo weic zuqc ninh buatc mbuo laanh laanh mienh yiem naaiv baamh gen, mbuo, ninh hiuv duqv mbuo qiemx zuqc ninh zoux mbuo nyei Tin-Hungh, zoux mbuo nyei Ziouv, ninh ziouc ginv mbuo cuotv daaih benx cing-nzengc nyei mienh. Da'nyeic ginc, Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx. Da'yietv, jaa-ndaangc dingc ziangx Yesu Giduc benx ninh nyei naamh nyouz, ei ninh nyei eix, ei ninh ganh nyei za'eix yaac horpc hnyouv ceng Tin-Hungh weic ninh hlo haic. Mbuo mangc taux mv deix i buo ginc Ging-Sou gorngv mengh nyei bun cing, gorngv Yesu jaa-ndaangc dingc ziangx dongh haaix guanh mienh, dongh haaix deix mienh haih benx ninh fu'jueiv, haih benx ninh nyei naamh nyouz. Yesu jaa-ndaangc dingc ziangx aqv. Jaa-ndaangc ninh hnamv ziangx aqv. Ei ninh nyei za'eix zoux horpc ninh nyei hnyouv. Mbuo maaih ziex dorh mienh, mbuo mingh gorngv kuv fienx bun ninh muangx, heuc ninh mbuo mienh muoz-doic aac, pong-youv aac, meih oix zuqc sienx Tin-Hungh aqv. Buatc meih yiem nyei maengc gengh kouv, meih oix zuqc daaih caux jienv yie mbuo sienx Tin-Hungh. Mv baac se gorngv Tin-Hungh, Yesu naaic ninh mv dingc ziangx ginv deix mienh benx ninh naamh nyouz, mbuo mv haih duqv benx wuov nyungc. Yiem naaiv lungh ndiev mienh camv gau, mbuo mangc gaax zinh ndaangc Apc^laa^ham nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ginv Apc^laa^ham, yaac dingc Apc^laa^ham benx ninh fu'jueiv, benx ninh naamh nyouz. I^saa^laa^en Mienh nyei guoqv ih zanc hiaangx buangv lungh ndiev. Nqa'haav Yesu daaih taux nyei ziangh hoc, ninh aengx ginv mbuo fingx-fingx Janx aengx benx ninh nyei fu'jueiv, benx ninh naamh nyouz. Naaiv mbuo za'gengh a'hneiv haic orqc, Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx bun mbuo hnangv naaic. Jiex mingh wuov kang Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx. Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx. Da'yietv zuoqc yiem Giduc. Da'nyeic zuoqc yiem ninh nyei nziaamv. Da'faam, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv za'gengh zien nyei. Ziouv Yesu maiv zeiz zuoqc mbuo longc jiem longc nyaanh, mv baac Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx yiem ninh ganh nyei Dorn, dongh Yesu Giduc. Yaac yiem Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv haih zuoqc duqv mbuo nzuonx, haih maaiz duqv mbuo nzuonx, yaac haih guangc mbuo nyei zuiz, se dongh Ziouv Yesu Giduc aqv. Mienh muoz-doic aac, mbuo se oix zuqc jangx taux, se mv maaih haaix nyungc za'eix, mv maaih haaix nyungc zinh nyaanh, mv maaih haaix nyungc cong-mengh, mv maaih haaix nyungc saeng-kuv nyei nziaamv haih zuoqc duqv mbuo nzuonx, maaiz duqv mbuo nzuonx benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, benx Tin-Hungh naamh nyouz. Se longc Ziouv Yesu Giduc ganh nyei sin, longc Ziouv Yesu Giduc ganh nyei nziaamv haih zuoqc duqv mbuo nzuonx benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh fu'jueiv. A'hneiv nyei fai? A'hneiv, aamen. Mbuo mangc taux Tin-Hungh bun hiuv ninh nyei za'eix. Tin-Hungh oix bun baamh mienh hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei za'eix se dongh haaix nyungc? Maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei za'eix se dongh Ziouv Yesu Giduc, dongh loz-hnoi Tin-Hungh laengz ziangx oix bun njiec taux baamh gen, njiec taux norm lungh ndiev, dongh maiv gaengh baamh mienh maiv gaengh hiuv nyei za'eix, Tin-Hungh oix biux mengh cuotv daaih yiem tin-dorngh, yiem baamh gen. Tin-Hungh nyei za'eix se bun baamh mienh hiuv duqv taux tin-dorngh se maaih yietc weic Tin-Hungh, maaih yietc weic Ziouv. Yiem naaiv baamh gen se Tin-Hungh nyei naamh nyouz yiem naaiv lungh ndiev, bun mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo hnangv nor hiuv duqv mbuo nyei Giduc, bun mbuo hnangv nor hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Singx Lingh, dongh gem jienv ziangh hoc mv baac ih zanc hinc cuotv daaih, bun mbuo baamh mienh mbuo maaih buonc haih lorz taux Tin-Hungh, bun mbuo maaih buonc haih caux Tin-Hungh gorngv waac, bun mbuo maaih buonc haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv, bun mbuo maaih buonc haih hiuv duqv Tin-Hungh, maaih buonc hiuv duqv Yesu, maaih buonc haih hiuv duqv taux Singx Lingh, weic zuqc Tin-Hungh oix bun mbuo hiuv taux mv deix waac za'gengh mbiaangx yaangh cuotv daaih oc. Singx Lingh zoux nyei gong, mbuo mangc taux yiem jangx mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou nyei jauv oc. Singx Lingh zoux nyei gong, da'yietv, Singx Lingh gapv jienv yienx mbuo. Mienh muoz-doic, jangx jienv oc. Da'yietv, Singx Lingh gapv jienv yienx mbuo. Mbuo gorngv taux gapv yienx naaiv, yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung tong hungh jaa nyei leiz, da'faanh nyungc-nyungc benx jienv nyei sou, jienv nyei fienx, horpc zuqc tong taux haaix laanh mienh horpc zuqc zipv naaiv zeiv fienx lorqc nor, ninh mbuo njiec jienv yienx. Mbuo gorngv mailman delivery naaic, ninh mbuo yaac maiv haih koi daaih mangc, maeqv maiv duqv, mangc mv duqv, oix zuqc fungx taux biauv-ziouv. Biauv-ziouv ziouc duqv zipv. Mbuo gorngv mv kuaaiv yienx naaiv, gapv jienv yienx benx jienv nyei sou wuov nyungc. Weic zuqc mbuo gorngv taux Singx Lingh nyei yienx, Singx Lingh oix gapv jienv mbuo laanh laanh mienh, gapv jienv mbuo nyei hnyouv. Yiem Laauc Yaangh Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh nyei Singx Lingh oix gapv jienv yienx wuov biorngh nor. Mv baac yiem mv buonv Ging-Sou, yiem E^fe^so mv buonv Ging-Sou gorngv Singx Lingh oix gapv jienv yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo benx ninh nyei fu'jueiv, benx ninh nyei mienh, benx ninh nyei naamh nyouz. Se gorngv mbuo mv gapv jienv, mbuo mv haih benx ninh nyei mienh. Se gorngv mbuo benx Meigaa mienh, mbuo zuqc hnangv zoux taux Meigaa deic-bung, mbuo zuqc zoux citizen mv zeiz. Mbuo zuqc benx Meigaa mienh aqv. Ninh mbuo heuc naturalized citizens, mv zeiz natural born citizen. Mbuo benx dongh wuov dieh fingx daaih taux hoqc zipv hiuv duqv doz-leiz, laengz benx ninh mbuo mienh nor, ninh mbuo zipv mbuo benx ninh mbuo mienh, daaih benx ninh mbuo mienh. Mbuo mv zeiz cuotv seix naaiv, mv baac ninh mbuo bun mbuo maaih buonc benx ninh mbuo mienh. Hnangv nor, mbuo za'gengh longx nyei oc. Da'nyeic, Singx Lingh dingc, Singx Lingh dingc jienv meih, Singx Lingh dingc jienv yie, dingc jienv mbuo laanh laanh mienh oc. Mbuo sienx Yesu mienh naaiv, Ziouv Yesu Tin-Hungh bun Singx Lingh dingc jienv meih benx ninh nyei mienh, benx ninh nyei naamh nyouz. Se gorngv mbuo cuotv seix daaih, mbuo buatc dauh sieqv ziangh duqv nzueic, oix dorh ninh daaih benx mbuo nyei fou-nyouz nor, mbuo zuqc haaix nor zoux? Mbuo zuqc mingh dingc jienv zeiv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo oix zuqc dingc jienv mv dauh mienh. Mbuo mienh waac gorngv njiec dingc nor wuov, mbuo zuqc mingh dingc jienv mv dauh sieqv. Mv dauh sieqv mv maaih leiz mingh caux dieh dauh dorn aqv. Mv dauh dorn yaac mv maaih leiz mingh caux dieh dauh sieqv aqv, weic zuqc ninh mbuo gorngv ziangh mi'aqv, ninh mbuo dingc jienv aqv. Zaaih dangh nziouv zanc hnangv ninh mbuo mbenc hnaangx aqv. Singx Lingh yaac fih hnangv nyei, ninh dongh mbuo daaih sienx Yesu wuov zanc, Singx Lingh dingc jienv meih aqv. Mbuo sienx nyei fai? Haaix dauh sienx gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dingc jienv mbuo, sienx nor gorngv Aamen. Maaih ziex dauh mv sienx fai? Se gorngv mbuo mv sienx nor, mbuo mv haih benx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc sienx gorngv Ging-Sou nyei waac naaiv zien, ninh nqaapv jienv yienx mbuo, yiem mbuo nyei hnyouv, maiv daan naaic hnangv maiv gaux, ninh aengx dingc jienv mbuo haih benx ninh nyei mienh. Naaiv se gorngv Singx Lingh zoux nyei gong. Maiv daan naaic hnangv, da'faam ginc, Singx Lingh zoux mbuo siouc nyei jaa-dingh. Mbuo yaac maaih buonc. Singx Lingh dingc jienv mbuo, Singx Lingh gorngv ziangh mbuo, liuz mbuo yaac maaih buonc duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Zeiz hnangv. Mbuo maaih buonc yiem tin-dorngh guoqv, dongh Ziouv Tin-Hungh maaih nyei, yaac haih duqv benx mbuo nyei. Dongh Ziouv Yesu maaih nyei, Singx Lingh maaih nyei buonc, mbuo juangc jienv haih duqv caux Tin-Hungh juangc jienv longx, zeiz hnangv. Hnangv nor daaih gorngv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei jaa-dingh wuov tin-dorngh. Maaih dauh fin-saeng gorngv, lauh lorqc, ninh jiex seix mi'aqv. Zinh ndaangc ninh zuoqc yie nyei. Naaiv ninh gorngv mbuox yie, wuov zanc wuov nyei mbuox mv gaengh tiuv benx Yauh En wuov, heuc Jouv hnangv. Ninh louh taux gorngv Jouv naaic nor, buangh yie hmuangv nor. Ninh gorngv mbuox yie, maaih norm hnoi nor ninh nyei doic naaic, ninh mbuo maaih buo laanh mienh hnangv zanc daux gaux gapv zunv daux gaux, daux gaux gau naaic, zoux mingh zoux daaih nqa'haav ninh auv, ninh auv za'naaic meih mingh muangv mingh, muangv mi'aqv. Heuc yaac mv fingv, nqamv yaac mv nangh. Nor ninh mbuo ziouc heuc ninh mbuo doic daaih, dongh daux gaux guanh ziouc taux daux gaux. Daux gaux yaac buatc ninh mv fingv, daux gaux yaac buatc ninh mv nzang. Daux gaux gau yietc norm ziangh hoc jiex liuz, maaih dauh gorngv mbuo zuqc heuc mingh buangh emergency, mingh hospital niaa. Ninh mbuo gorngv duqv gangh, aengx daux gaux dangh, daux gaux buo norm ziangh hoc mangc gaax. Daux gaux gau duqv i norm ziangh hoc liuz aqv, wuov dauh mienh ziouc nangh daaih, fingv daaih. Fingv daaih ninh ziouc gorngv, O, ninh mingh taux tin-dorngh mi'aqv. Nzueic gorx haaix nyungc maaih nzengc. Yesu gorngv deix naaiv meih nyei, deix meih nyei, mbuo maaih yietc zungv benx meih nyei, duqv juangc jienv longc. Ninh a'hneiv gorx mangc maengx, jiem nyaanh daaih ndui-ndui nyei, kungx jiem hnangv. Heuc ninh longc meih hopv duqv dongz gunv hopv. Ninh daaih longc wuov mbeu nziaauc zoux nziaauc. Ninh hnangv nor gorngv nyie daaih nguiz-nguiz nyiemv naaic gaax. Ninh nqox gorngv naaic gaax, Meih zoux haaix nyungc nyiemv? Ninh gorngv, Yie mv oix nzuonx naaiv aac. Yie yiem wuov hnangv, wuov nyaanh nzorngh nzorngh nyei nor. O, hnangv nor yie gorngv mbuox mbuo, yiem tin-dorngh naaic, da'faanh mbuo benx Tin-Hungh fu'jueiv, benx Tin-Hungh naamh nyouz, Tin-Hungh maaih nyei benx mbuo nyei. Zeiz nyei haah? Mbuo sienx naaiv haah? Se gorngv mbuo sienx naaiv, taux wuov mbuo duqv aqv. Se gorngv mv sienx nor, mbuo mv duqv oc. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh maaih nyei jaa-dingh jaa-dorngx yaac benx mbuo nyei taux wuov zanc oc. Laengz zingh mbuo Tin-Hungh maaih naaiv nyungc hnamv, naaiv nyungc en bun taux mbuo sienx nyei mienh oc. Nqa'haav laai waac oc, setv mueiz waac. Tin-Hungh ginv mbuo daaih, jangx jienv oc, Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx maaih lamh longc nyei mienh yiem Tin-Hungh nza'hmien. Jangx jienv naaiv da'yietv nyungc, Tin-Hungh jaa-ndaangc dingc ziangx dongh haaix laanh mienh oix benx ninh fu'jueiv, oix benx ninh naamh nyouz, Tin-Hungh ginv wuov laanh mienh. Ginv daaih benx ninh fu'jueiv. Mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo laaic duqv mbuo hungh hec duqv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Se gorngv Tin-Hungh mv ginv mbuo, mbuo mv haih duqv benx ninh fu'jueiv. Zeiz hnangv, maaih ziex dorh mienh yiem ga'nyiec buatc butv-zoih butv-zieqv kuh yiem kuh nyanc gau, mbuo oix ninh mbuo caux jienv mbuo sienx, mv baac Tin-Hungh mv ginv ninh mbuo, ninh mbuo mv haih caux mbuo benx guanh. Zeiz nyei fai? Zuov taux Tin-Hungh ginv nyei hnoi, ninh mbuo ziouc haih duqv caux jienv mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx, maiv zeiz yiem zinh nyaanh, maiv zeiz yiem cong-mengh, mv zeiz yiem haaix nyungc, mv baac yiem ninh nyei Dorn, Yesu Giduc. Ninh zuoqc mbuo nzuonx longc ninh nyei nziaamv, bun mbuo haih benx ninh nyei fu'jueiv, benx ninh naamh nyouz. Tin-Hungh bun mbuo hiuv duqv ninh nyei za'eix. Bun mbuo hiuv duqv ninh nyei za'eix se haaix nyungc? Ninh nyei za'eix se yiem Yesu Giduc, bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh daaih sienx Yesu Giduc haih duqv yietc liuz nyei maengc, duqv ziangh jienv. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix, bun mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh, laanh laanh mienh haih daaih hiuv duqv Yesu Giduc, haih daaih sienx kaux Yesu duqv zoux Njoux Ziouv oc. Singx Lingh zoux nyei gong se dongh haaix nyungc? Ninh nqaapv jienv yienx mbuo, dingc jienv mbuo benx ninh nyei fu'jueiv. Mbuo a'hneiv nyei fai? A'hneiv gorngv Aamen. Haaix dauh mv a'hneiv, mv oix benx Tin-Hungh fu'jueiv maaih nyei fai? Maiv dauh oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei en se dongh naaiv. Ih hnoi mbuo haiz Ging-Sou nyei waac, Tin Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo jiu-baang laanh laanh, dauh dauh taux hlo fiqv faix duqv Tin-Hungh nyei fuqv, duqv Tin-Hungh dingc jienv mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Mv zeiz mbuo ganh aqv oc. Mbuo yaac mv zeiz mienv nyei oc. Mv zeiz haaix dauh nyei oc. Mv zeiz auv nyei oc. Mv zeiz nqox nyei. Mv baac mbuo benx Yesu nyei buonc. Aamen nyei fai? Aamen. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv nyei Ging-Sou nyei waac gorngv duqv mengh, gorngv duqv mbiaangx yaangh cuotv daaih, gorngv Ziouv Yesu, Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv ziangx yie mbuo, dingc ziangx yie mbuo benx Ziouv nyei fu'jueiv, Ziouv nyei naamh nyouz. Daan naaic hnangv zungv maiv gaux, Ziouv ganh aengx bun Singx Lingh daaih nqaapv jienv yienx, dingc jienv yie mbuo gengh zien benx Ziouv nyei fu'jueiv. Ziouv aac, maiv daan naaic hnangv zungv maiv gaux, Ziouv Yesu aengx bun yie mbuo duqv bieqc taux tin-dorngh guoqv, yaac maaih nyei Ziouv Tin-Hungh maaih nyei jaa-dingh jaa-dorngx haaix nyungc haih benx yie mbuo maaih buonc caux jienv Ziouv Tin-Hungh juangc jienv longc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv aac, meih laengz nyei kuv waac bun taux sienx nyei mienh, yie mbuo za'gengh a'hneiv haic, Ziouv aac. Yiem naaiv baamh gen yie mbuo za'gengh maaih lamh hnamv, weic zuqc yie mbuo sienx kaux yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo fungx nzengc yie mbuo maengc, yie mbuo hnyouv bun Ziouv, zoux Ziouv nyei gong, buangv nzengc hnyouv, buangv nzengc eix, zoux Ziouv nyei gong. Mv gunv yie mbuo jiu-baang laanh laanh mienh nyei, dongh ninh mbuo cuotv fim cuotv eix fongc horc zoux Ziouv nyei gong, buangv nzengc hnyouv bun nyei, Ziouv Tin-Hungh yaac a'hneiv zipv jienv yiem Ziouv nza'hmien, bun yie mbuo maaih buonc maiv lauh haih duqv dongh Ziouv ceix bun yie mbuo duqv nyei leiz-baaix dorngh, dongh Ziouv mbenc jienv bun yie mbuo. Yie mbuo huo mv gaengh zuqc, mv baac yie mbuo mangc zingh buatc aqv. Yie mbuo mv gaengh duqv bieqc, mv baac Ziouv bun yie mbuo lamh deix naamh zaux bieqc aqv. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang oc, bun yie mbuo mv guanh mienh maaih lamh hnamv yiem Ziouv, bun yie mbuo maiv jorm hnyouv yaac maiv namx yiem Ziouv nza'hmien. Tov Ziouv korv-lienh dongh yie mbuo horpc zuqc zoux sou nyei nyungc-nyungc buonc zaangc zoux sou nyei zoux horngh. Tov Ziouv Tin-Hungh geu njiec an Ziouv nyei buoz. Ziouv Tin-Hungh ganh mbenc sung wuov ndaangc nyei sic nyungc-nyungc cuotv daaih, dongh Ziouv ceix bun yie mbuo duqv nyei fuqv nyei buonc oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Aamen. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang oc. Jiex daaih mbuo daux gaux deix weic.